Kemu laku ditu ada gedong cenik. Jalan kemu laku Beli Sampik, sawiréh to ngenah kinglas ada umah gedong, kéwala cenik asri pisan to Beli. Bersih wau pragat. Kaliwat bersih pisan umahé totonan, minab mara pesan to pragat. Sang kalih raris ngranjing. Wantah asapunika raos Ni Nyonya Hintaé, né mangkin ngraris sang kalih ngranjing ring pondoké punika. Saget ngenah gegamaran. Kalintang katenggama pisan I Babah Sampik kalawan Ni Nyonya Hintaé risampun ngranjing ring tengah gedongé punika wénten kakatonan gambar. Anak jegég matimpal ya bagus genjing. Buina gambaré ané kacingak, banipun sareng kalih dadi anak ané kaliwat ayu, matimpal, makantenan tekéning anak lanang ané pangus pisan. Salanut pisan. Solahnyané buina anut pisan, ané lanang kalawan ané luh. Raras sing nganyudang ati. Tetingkah gambaré totonan kaliwat ngayun-yunin manah sang sané ngatonang. Kadi ratih lan semara. Tan bina sakadi anggan Ida Sang Hyang Ratih makanti sareng Ida Sang Hyang Semara. Wah.